Salmo 76, E poder viktorioso di e Dios di Jakòb, pa e dirigènt di kor, riba instrumentnan di kuèrdè. Un salmo di Asaf, un kantika. Dios ta konosí na Juda, su nòmber ta grandi na Israel, i su tabernakel ta na Salem, i su lugá di biba tambe ta na Sion. Ayanan el a kibra e flechanan di e boog, e eskudo, e spada i e armanan di guera. Bo ta mas glorioso, mas maestioso ku e serunan yen di bestia pa yag ariba. E balentenan a wòrdu geplunder, nan a pega soño, i ni un di e guereronan no por a usa su mannan. Debí na bo reprendementu, o Dios di Jakòb, tantu koredó komo kabai a kai den un soño profundo. Abo, abo mes, ta di teme, i ta ken por para den bo presensia una bes ku bo rabia? Bo a laga tende huisio for di shelu. Tera a haña temor i a keda ketu, ora Dios a lanta pa husga, pa salba tur e humildenan di tera. Pasobra e furia di hende lo alabá bo, ku e restante di furia lo bo faha bo mes. Hasi promesanan na Señor bo Dios i kumpli ku nan. Laga tur esnan ku ta rònt di dje trese regalo pa esun ku ta di teme. E lo kòrta spiritu di e prensnan kita afó. E reinan di tera tin temor di dje.